Hola claudianderos, bienvenidos a mi canal Claudiando con Claudia. Yo soy Claudia y nos hemos venido a dar un paseo por la playa. Y de paso os voy a enseñar mi colección de slimes y unos regalitos que me dieron ayer. Así que ¡vamos! Bueno, como veis, ya me lo he preparado todo. Y os voy a enseñar mis 3 slimes y una bolsita que me dieron ayer con regalitos. Y tiene muchos regalitos dentro. Así que vamos a empezar por los slimes. Mira, el primero es este, que es muy pequeñito, que me tocó los mosquitos. Que es así marrón. Y mirad, se estira muy poquito, pero se puede amasar. Así que este es uno. Y luego tenemos otro, que es este, que pone Caution. Y este tiene es como, no sé, tiene como una textura, se rompe fácil, pero está muy guay. Y por último tenemos este, que es casero, que lo hice yo. Y es muy fácil porque lo haces solo con pegamento, espuma de afeitar y líquido de lentillas o borax. Mira, antes era mucho más grande, pero se me ha hecho más pequeñito de amasarlo. Mirad, se puede estirar mucho. Y pues ya vamos con los regalitos. A ver, el primer regalo que tenemos son estos 4 marcadores, que son uno verde, uno amarillo, otro naranja y otro rosa, y pintan súper bien. Son para marcar pues textos muy importantes. ¿Y eso quién te lo regaló, Claudia? En una fiesta, una amiga de mi cole. Ah, que nos lo tienes que explicar un poquito, ¿no? Sí. Luego me regalaron esos chicles que ya me los he comido, que eran como unas bolas de tenis, y esto es como el bote. Esta es la tapadera y pone tenis, y dentro de las bolas de chicle tenían como líquido, que sabía como un poco a limón. Luego me regalaron esta piruleta, mirad, que es de flor y es muy bonita, aún no la he probado. Luego tenemos esto, que son como unas bolitas, y esto viene así como un poco cerrado, pero tiene como unos agujeritos pequeñitos. Entonces esto, sin cortar ni nada, se mete en la leche y tú absorbes, y la leche sabe a fresa, como a batido de fresa. Y por último ya el regalo que más mola es esta cara, que se puede dar la forma que tú quieras. Mira, se puede aplastar, se puede hacer lo que tú quieras. Esto no es casero, pero lo podéis hacer vosotros con un globo y le metéis harina, plastilina o maicena. Y luego le ponéis así como lana, como si fuera el pelito. Y si queréis, si os ha gustado, darle a like, poner en los comentarios si os ha gustado y compartirlo con vuestros amigos y suscribiros a mi canal. Adiós.